Sindrai bwtharlaio. Uma kiri kare sindrai, sindrai chikon te ase, ase kotor, mane ase kora. Hamya hwnkhe comment khai kisa kutuk di. Hello, good morning everyone. So norok bahai tong, hope khaio kaham, kaham no wngnani hope khaio. So tini wngkha, tabuk ang phungni bachao, hwnkhe tini nongno kisa phunukgwna hinwi ang vlog khaimani. Hwnkhe tabuk to ang actually ang to nogo ya, norok nukkhwna ani o lai thangjak bwskangni video ta, chini mukbang video khaimani, ani dolok bai, hwnkhe ang o jaga no bong oro miya tongdi hinjagwi aisa, aisa songoro ang tabuk, samno hwnmale ang taisa songoro. Hwnkhe tabuk ang phungni bachao, tak phungni chwng miya thumani kisa late wng thangkha, chwng mobile thwngwi ang bo video rw edit khai tongkha, hwnkhe ang bagwi late wng thangkha, ang bagwi ang tak se bachao tabuk 10:30 bai tongo, hwnkhe tak bachaui, hwnkhe kisa weather nai tongkha, watwi bo phaida tok wng tongo iko. Naidi. Iko, watwi bo phaida tok wng tongo. Watwi bo phainai ma hai wng tongo, hwnkhe kisa oro bachaui nai naisingwi tong tongkha ta. Nobar thanda phai tongo hwnkhe ba, hwnkhe tabuk ang tukunai, tak tukuya kho ang. Hwnkhe miya hor, miya hor tukukha, hwnkhe tak tukunai. Hwnkhe naikhe di khwnai lok phaibo ani guys, masa mara jago ano. Kisa khe ani khwnai lok thango. Hwnkhe tabuk yango asini bini dara song hwnkhe mai chai tongo, dara song ta. Borok mai chai tongo, borok bo office thana bagwi lejak tongkha, boni store o bo to jotono o jaga borok samung khai bwla. Hwnkhe bagwi borok lejak tongkha, hwnkhe ang bo nokhornai, nogo bo bai song ani kok khai tongkha. Hwnkhe actually ang tini sariko para thangjakna hinwi tongo, para naikhe na thangjakna hwnkhe tabuk aisa hwnkhe mai song tongo no phunukna do. Hwnkhe naidi, tabuk no kisa phunukna aisa mamung song mani nai do, norok bo mamung song bai khe mamung song nai tongdi. So tabuk hwnkhe naikhe yango phai naiphai mani le tamo khai tong mani le mai songna bagwi se bo mai sui tongo, hwnkhe mai songya kho ta, hwnkhe oro wngkha dail muncha paikha ko, gas o boksajak, gas bo on khaijak iko, tabuk no kutung kutung tekhlaio dail, tini le thoksinai mo bo songmani, hwnkhe tini first bo songmani ang mai chanai, mane mui chanai ta. Hwnkhe yango wngkha iko aisani bini dara song mai chalai tongo ta dara song. Hwnkhe yango wngkha iko pailai holiya bono manwi hunani bono mui songnani wngwi tongo. Hwnkhe ang bo kisa help khaikha bono. Hwnkhe norok bo hinani tongo tamni hwnkhe help khaiya hinwi ang kisa jema mani khaikha help. Hwnkhe iko hwnkhe asantwi no yango borokno mai chari tongo ta. Nwng nukkhwna bo mamui song tongmani busy wng tongo actually. Hwnkhe tabuk ang tukunai, hwnkhe tukujak kho kolom suka, hwnkhe tak tukunai ang, hwnkhe ayang bo wngkha bachwi song ta, bong bini dara song tin jona bwla, hwnkhe bong nong bo bongni family kotor se, family kotor, hwnkhe cherai bwsa phunukmani do, cherai bwsa cute wng tongo, omo wngkha mane tabuk aisani bini bachwini bwsla ta, bini darani bwsla, hwnkhe phunukgani cute sa pura. Hwnkhe bachwino phunukgano, hwnkhe tabuk ang tukgana guys, hwnkhe tukuya kolom tongkha ang bagwi, hwnkhe kolom twi hwnkhe no ani pura wngwi phang thango, mane tongthokya wngjago ta ang, mane tukna nango. Tak tukui norok bai malai tongo do, hwnkhe swkang tukui paikhe na, tukubai norok bai kisa malai tongo ang. Weather tamo watwi phainai ma hai se wng tongo, saimanya tini le satung bo tungo, watwi phainai ma hai wng tongo, omo kunu thik se kwrwi bwtwi bo wngkha, hwnkhe saimanya baire to tungnai no. Hwnkhe ang tukui paikha, hwnkhe yango dara copy khai tongo ani kok, mane bwswng thangkha. Hwnkhe tak tukui, tukui jabo thanda wngya guys, hwnkhe tak tukui paikha. Tukukha hwnkhe kisa thanda wngo, but taphano se kolomwi tongo, hwnkhe yang hwnkhe dara naisigwi tongo ani vlog khaimano bo, mwswk mwnwi ang khaikha hwnkhe copy khaio, ani kokno swng swngwi bo ano mwnwio ta, iko, bachai thangkha. Hwnkhe bono bo kisa kok swngano ang, hwnkhe bo bo ani vlog naipho, bo ano sai tongo thaising ta ani vlog. Nini vlog nai bwla ang bo hinwi. Hwnkhe nwng sakana norok hin tongmano tamse berai hinwi amtwi ya. Kunu berai ya, miya o ang o jaga video khaina phaimani hwnkhe, tamni hwnkhe ang je video khaimani borok, borok no ani dolong no kaisa bai elemi, hwnkhe ang borok bai se comfortable wngjago, hwnkhe aini borok bai hwnkhe uncomfortable wngjago, ang bagwi ang jephuru video khaina hwnkhe bong oro phai video khai paio, bong oro hwnkhe jaga rok tong bwla hwnkhe nok kotor mai bong to family, family kotor tongma bagwi jaga kotor ta hwnkhe ang bagwi ang khai paio. Hwnkhe tak ri rok chumna gana guys, hwnkhe mai bo chaya kho chwng, hwnkhe mai chaui aisa jephuru bini store o thanai bo to wngkha khai bwla, hwnkhe chwng obo bai saman khe ongkhor sai tongo, ongkhor sinai ta. Hwnkhe nai tongni vlog no prank paithak jora, hwnkhe tak chwng mai rok chagana, hwnkhe nongno phunukgana do, hwnkhe nai tongni vlog no. Chalo hwnkhe mai chagana. Nwng ani vlog da nai? Naio bwle. O, dara to sakari hwnkhe ani viewers rok no tamo, mane tamo sana muchung nwng sakani vlog nai di hinwi sana muchung nai, tamo sana muchung sakari do. O, Di song ma khe dara. Dodra sakari tam samo song ani viewers rok no. Sagor Debbarma vlog no subscribe khaidi. Jodi hamya hwnkhe comment khai kisa kutuk di nungya. Kutuk di nungya. Bwkhanai se ranliya, ang khe phuran ma tongkha tabuk khai. Tei no bwkhanai kutuk wngkha, hwnkhe waisa waisa sukha hwnkhe tei ranya wng tong. Hwnkhe norok, nong sana muchungma norok nukkhana ani video rok jara nungya nungya tong, hwnkhe norok bahai wngjakha please comment khe sadi. O video no thang comment khai di, tamni hwnkhe chini o mukbang video o pasta mukbang video ta. O thangwi comment khai di, hwnkhe bahai nangjakha norok video no nugwi, hwnkhe tei tamo tunai next video, amo norok khai o jaga comment khe sadi o vlog no. Hwnkhe tei o vlog ni link bo rijak tongo description o, thangwi check khai nai mano, tei nai mano. Hwnkhe norok, tabuk kok kwbang saya, mai chakana, chwng mai chawi dare ongkhor nango. Hwnkhe late bo wng tongkha, tabuk 1ta baji tongkha, sairikni 1ta baji tongnai gari. Hwnkhe tabuk 1ta baji tongo, ta chwng mai chawi ongkhornai, hwnkhe ta kaisa to mai khur tongo, hwnkhe mai chawi ongkhornai do. Hwnkhe wngkha bo manwi hui tongo ta, hwnkhe phunukliya. Wngkha chwng koita ongkhornai aisa? 2 baji. 2 baji. Norok hin tongmano bo tang Hindi sanai, actually bo tong Manipuri bwla, hwnkhe bo Kokborok maya ta, hwnkhe omo khe bo Hindi ma sao, Hindi ya khe Bengali. Hwnkhe yango hwnkhe chini rice rok iko, ang chwng mai chanai bwla, hwnkhe iko, mokho rice, plain rice, hwnkhe oro khai two plate nakha iko, chwng mai chana bagwi nago ta. Bui wngkha dara song to mai chabaikha, bini dara song, hwnkhe bajai song hwnkhe chaya kho. So norok thaisongo nukkhana, omo wngkha, omo khe muya, muya godok, hwnkhe oro wngkha dail, sorry, aluk bai kangrol, abo thok bai songjak ta. Hwnkhe oro wngkha som, aisa som rio ano. Hwnkhe yango wngkha aisani plate, hwnkhe iko bobo mai khurjak, hwnkhe angbo mai khurjak, hwnkhe ta mai chabai no malai tongo do. Iko naikhe de, mai chabamani pore le tamo wngkha hinlai mano no khin tongkha namo tamo, chukitola bo chak tongkha hinwi sindra se chikon tiya malik phaio, hwnkhe chukitola hablangkha tei iko, hwnkhe chwng tabuk sindra no bwtharnai naitonglaio, nok se bai se ere ere sindra yang kha kirijak sukha aisa kai mar kirijakha bo. Sindra bwtharlaio. Ma kiri kare sindra, sindra chikon tiya se aswk kotor, mane aswk kora, ha? Ha, isko hum log sindra bolte hai na? Sindra. Hwnkhe oro hwnkhe chwng sindrai nai tonglaio, iko chukitola hapkha hinwi. Hwnkhe oro alna tola o nai tonglaimani, borok mano sabo hapthangkha ta yang bisingo iko. Hwnkhe bottle o se kwlaijak nugwi mankha na, sindra khe masa manliya, tamo nukha mole tola ri kwlaijak, bottle kwlaijak rok se nuksio, but sindra khe tamo manliya. Hwnkhe a sindra cherai rok bini nogo cherai tong bwla, bini dara ni bwsla, hwnkhe omo khe teibo risk se debana cherai rok no wari rikha hwnkhe le sama bagwi chwng o sindrai no karna bagwi nai tongmani, masa manliya sindrai beng bo hapthangkha. Hwnkhe sindrai no manliya, taphano chwng try khaikha, hwnkhe masa manliya sindrai. Hwnkhe chwng mairok chalai baikha, mai chabai yango wngkha hwnkhe aisa iko bo khai bini store o thana bagwi ang bo bwsano ongkhornai bwla. Hwnkhe omo bagwi bo ready wng tongo ta, hwnkhe ano o ready wng twi no sai tongo, video ta khaidi hinwi bo sitrajak phui ko. Hwnkhe video ta khaidi hinwi tongo ta bo ano sai. करना, निकलना है ना? 2 बज गया। लड़के लोगों का यही प्रॉब्लम होता है, मेकअप। Iko bwrwi hwnkhe mono makeup. Tei kunu problem kwrwi iko naigiri bwswk. Makeup khai tong. Makeup ya, mane tamjani bo, tamjani phulu. Lipstick de hin, lipstick. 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 Wow, सुंदर लग रहा है। यहाँ पर थोड़ा देखो ना, प्लीज। देखो। हाँ। ऐसे करना। Tei masa mo bo dara nang klaio ko. Eta oi dada. Hello. Bo ko proper ready wng paikha. Miya ni ono ani own life vlog o nukha o t-shirt chumjak. Vlog ya, video ta hwnkhe aro bo. Hwnkhe tabuk miya se aro phai kwbang. Tei mo chumsa sinai bio mo t-shirt chumwi thangnai. Tei riyok tujak ya bwla. Hwnkhe ang proper ready wngkha. Yang aisa bo ready wngjak, paikhe bo tei ongkhorjak chwng. Hwnkhe iko. Acha dada, abar dekha hobe. Bye. Tata. To tabuk hwnkhe ongkhor laisinai. Basi thang do. Thik ase. Tabuk se ma ongkhor su bongoni. Sel sukha ang pura. Do Aisa hwnkhe bo Kokborok bujio, norok comment hai ta khaidi. Hwnkhe bo Kokborok le, Kokborok bujio. Bo sai maya ta. Next time কিছু করলে ভালো হবে। Nini bachwi no saka, next time kisu chana khe bono. Koitam? Tapok, pok di bono. Oh, tapok di. Mani osuju nango, nokhor kai nang no. Pura kutung nok bising le tung ya sase maya, tamo nok bising tung tung kai. Baire ongkhor tebo sailap kwrwi tungmani. Hai da? Aisa, tung sugu mar kai. To gorom. Bahut garmi. Nokha ya sase maya do, nokha kang kasuk tung. So, hwnkhe naidi, baire hwnkhe aswk khe tungo, aswk khe tungo. Tini hwnkhe satung jaokha, o koyek din khe kisa watwi, watwi, watwi phai, oro flood rok se wngwi tongsio Agartala o. Hwnkhe tini hwnkhe aswk khe satung kutung, aswk khe kwprap, naigidi, hwnkhe ang to haino wngwi kai phaisio. Juta haino kai phaisio ang, hwnkhe ani juta bo yakung sasukha pura himani, hwnkhe nokno phunukgano. So, hwnkhe satung phaisok paijak, post office tongmani. Hinkhe oro hwnkha hwnkhe bo ano video khai tongo do, ang bono video khaidi hinwi sao hwnkhe bo waisa ang bono ani phone yapharwi rwkha hwnkhe bo ano ungkuluk twi chagwi tongo ta. Hwnkhe ang bono kok sa sawi bono bengwi bengwi thangwi tongo. Hwnkhe bo khe mwnwi mwnwi ano video khai tongo ta. Hwnkhe oro wngkha hwnkhe ang tamoni voice cover khaikha manle oro gari ni aswk khe sound ano khorang kisa no first phailiya hwnkhe bagwi ang khaikha hwnkhe tabuk wngkha oro ni simi hwnkhe chwng Bond's Road thangnai. So hwnkhe norok ano hinwi tongkha na boro phai sopaijak kha hinwi. Hwnkhe mo hwnkhe ang aswk no kisa tonani phaimani oro hwnkhe mo wngkha bini store. Hwnkhe mo to norok bo store saimano mo wngkha Ben Hussein. Hwnkhe o jaga o kisa hapkha ta ang bono tonno phai phuru hwnkhe achukgwi kisa AC na AC chagana hinwi achuk tongmani se baire to aswk kutung. Hwnkhe tabuk hwnkhe oro ni simi hwnkhe ang nogo thangsinai, nogo thangna kisa malai tongo. So finally hwnkhe ang room o phaikha hwnkhe no bai songno ta room o phaikha hwnkhe tei kunu ya ang bai no sajak hwnkhe bai no samani hwnkhe fridge o amo wngkha tongo hinwi Sprite tongo hinwi hwnkhe ang Sprite nwngnai tongo hwnkhe Sprite mankha iko hwnkhe tini ni vlog aswk no wngkha guys, hwnkhe norok bahai hwnkhe please comment khe sadi hwnkhe tini wngkha ang aswk vlog kolok khailiya kisa short khe no vlog khaikha hwnkhe norok naithokjak hwnkhe please subscribe and like, share hwnkhe norok bai tei next vlog nai tongkha.